Suatu hari di sebuah hutan belantara, hiduplah sebuah kera yang memiliki kemampuan merayu yang luar biasa. Kera ini tidak pernah takut dan selalu siap beraksi. Namanya adalah Kiko, kera pembawa cinta. Di tengah hutan yang penuh dengan perseteruan dan konflik, Kiko menggunakan pesona dan kecerdasannya untuk membawa cinta dan damai. Dengan kata-kata yang manis dan sikap yang menawan, dia berhasil meredam kemarahan singa penguasa hutan, meluluhkan hati harimau yang galak, bahkan sampai membuat ular berbisa pun menyukainya. Dia bukan hanya membuat mereka jatuh cinta, tapi juga membuka hati mereka untuk saling menghargai dan hidup berdampingan dalam damai. Kisah Kiko, kera pembawa cinta, menjadi legenda yang terus diceritakan, menyebar pesan cinta dan perdamaian di seluruh hutan.